พระคาถาความสำเร็จ บริกรรมพระคาถานี้ด้วยใจอันแน่วแน่ ตั้งปณิธานให้มั่น จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ได้ดี ช่วยอุดหนุนงานการนั้นให้สัมฤทธิ์ผล สำเร็จสมมาดปรารถนา สมหวังดังตั้งใจทุกประการ กรุณากดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ahaṃ nāgo va saṅgāme cāpāto patiṭṭhaṃ saraṃ ativākaṃ yaṃ tiṭṭhakhissaṃ dussilohitabahujano. Ahaṃ nāgo va saṅgāme cāpāto patiṭṭhaṃ saraṃ ativākaṃ yaṃ tiṭṭhakhissaṃ dussilohitabahujano. Ahaṃ nāgo va saṅgāme cāpāto patiṭṭhaṃ saraṃ ativākaṃ yaṃ tiṭṭhakhissaṃ dussilohitabahujano. Ahaṃ nāgo va saṅgāme cāpāto patiṭṭhaṃ saraṃ ativākaṃ yaṃ tiṭṭhakhissaṃ dussilohitabahujano. Ahaṃ nāgo va saṅgāme cāpāto patiṭṭhaṃ saraṃ ativākaṃ yaṃ tiṭṭhakhissaṃ dussilohitabahujano. Ahaṃ nāgo va saṅgāme cāpāto patiṭṭhaṃ saraṃ ativākaṃ yaṃ tiṭṭhakhissaṃ dussilohitabahujano. Ahaṃ nāgo va saṅgāme cāpāto patiṭṭhaṃ saraṃ ativākaṃ yaṃ tiṭṭhakhissaṃ dussilohitabahujano. Ahaṃ nāgo va saṅgāme cāpāto patiṭṭhaṃ saraṃ ativākaṃ yaṃ tiṭṭhakhissaṃ dussilohitabahujano. Ahaṃ nāgo va saṅgāme cāpāto patiṭṭhaṃ saraṃ ativākaṃ yaṃ tiṭṭhakhissaṃ dussilohitabahujano.